Dewa qezaya reha Bêrecûk de semede hetkariya Kobanî çadira nöbetî amê bîronayîş çalakiya nöbetî roja hewtin de dewam kena. Çarçeweyê hetkariya çalakî de vizîr dayîkê aştî û hunermendî şibî cayê çalakî û destek dabî kesekî çalakî de bî. Hezaran kesî ki Amed, Wan, Edene, Şirnex, Silopî, Cizîr, Serêkanî, Wêranşar, Qoser û Nisêbîn re amê cayê çalakî heta serê siba nobet girotî. Şewabîne sînor ser de semedê sergêra çariyê Temmûzê Komeleya Hewta û Heştan aktivîteyek viraşt. Parlamentera HDP'ya Şirnexî Selma Irmak program de qisê kerd û semedê roja wan waşt wa heme kes seferber bibo. Program ra dima ciwanan ver bi dewa aşme rayşayîşê ku meşeleyên viraşt. Wexto ki ciwanan rayşayîş kerdine şervanê YPG zî pê guleyan ciwanan silan kerd. Koma kirayşayîş kerd dewa aşme de telê sînor wera da. Dimra têl perçe kerd û verê xwe da roja wan. Îzah bike nêzdî hîrsey kesî viyartê roja wan û beşdarê YPG bîyê. Wexto ki Komev viyartroja wan fermandarê YPG Heqî Kobanî îzah kerd ke pê nahetkarî moralê ma zêde bîyo û îne va. Ve heme Kurdî baş bizanî ke Kobanî bikewo du gelek ceyê bikewî. Nayara gere yewiya netewî bêro ronayîş. Namê hîrsey welatiyan ser welatî Ahmed Lale zî beyanat da û îzah kerd ke semedê vengdayîşê seferberî înan pê ruhê çariyê Temmûzê beşdarê YPG û YPJ bîyê.